Bravo Kuni, bravo Kuni! Počini! Idi Bizo! Bravo Bizo, do kraja Bizo! Ej, sudja! Nije spela, živi! Bravo Bizo, bravo piši! Razumeš, Virgila? 20 metrov na mest luka. Bravo piši, bravo Ali! Kaj, čini, po tebi. Lik to manjši. Pretrija rok, pretrija se pretne. Otar peka! Konkretno, Emi! Dorić! Temeljita sam Greta. Bravo Emi, bravo Ali! Greta sam nabor. Ja. To je Čilić. Idi, tim, idi! V tekmo mislim, da smo šli s pravo miselnostjo, vendar se je že v začetku zgodila ena manjša napaka, katero smo pol v drugi polovici prvega polčasa popravili in polčas mirno pripeljali s 3 zadetki v njihovi mreži in si priigrali prednost pred nadaljevanjem. Služi, ajde! Bizo! Ne u sredinu! Sam se! Pizdar, ja si ga vam auto! Bizo! Drug polčas smo nadaljevali, kot smo končali prvega. Začeli smo agresivno, dosegli še dodatne 3 gole in povsem nadzirali igro. Bravo piši, bravo Ali! Pa smo rekao, te glupinske, glej, no! Bravo, Suzi! Pa moram priznati da sam veseo, moram priznati da sam srećan, moram čestitati Fantoma. To je že druga tekma, v kateri izgubljamo na 1-0, potem se vrnemo i v Kopru in danes res dejansko brez bilo kakšne pripombe. Velike čestitke mojim fantima, očitno su na pravi poti. A kar se tiče jeseni cele, pa sam podatak da nismo izgubili tekme, da smo 9 zapored tekmi zdaj zmagali, da smo zdaj igrali z Bravotom, Koprom, Mariborom, gostej, da su fantje zmagali, da su tu danas izgarali, ne glede na to da je 6 igralcev manjkalo, popolnoma jasno da je super jesen, ampak isto tako je popolnoma jasno malo počitka pa da ih čaka še veliko dela i upamo da ih bomo čim več gledali pri članih.